Wan lwak ma wabino apwo ludito ma malo ki nying lwonga ni Akwongo Pila, atye kancila a ki i Owor Sub County. Mego lok mutimme i Gulu obedo lok marac. An cwinya cwer i kom Acholi luwotwa aye. Wan Acholi pien Uganda ni eni dano i Uganda myero giter tela weng dano weng ocit kunu. Aye in latin Acholi iye gitiyo kedi joni cani weng ka wadok i wiwa adwoko cen ni joni cani weng bed pi gin Acholi ento gitiyo ki Acholi ni wek kinge ni Acholi dong dano marac lok eni lok malit malit adada. Ma lok eni gonye ni i caro myero obed matek adada pien gonyo lokke pe oo burwenyo kwir pi ladit lobo pol wa ki jo ma gitye i cito cako MP jo ma tye i te pa NRM burwenyo kwir eni. Bal pa NRM ka ma gitye iye myero wun wugwok maleng pi ka giyubo guyubba ki eni i gang kombeddi caro ka dano dong gucito me ka timo gingi i kampen gi. Inongo ni opposition gitye ka diyogi o. Gitye ka diyogi wa i kin gang ni cawa dong okato eno pe lok. Ento NRM bino cako lok cawa aryo paka wa cawa abongwen me dyewor ka a. Eni gin marac. Lanyut ma tye nyuto marac ma lok eni myero NRM oweki pien giteyo dano calo dano weng Acholi, giteyo dano i Uganda pa dano weng. Pe giteyo dano dano pa Uganda. In i dano kiyeri be ayeya ka icito icung i tela kunu. Ento ka in dong itye i tela, pingo dong igengo yo ki lawoti-ni? Ki wek ngat acel gire oyer ngat ma cwinye mito. Eni tye dec. Wanongo calo gamente tye i dyewa, gamente dye ento gamente kong guyubbe bene. Pien ka ineno gin ma nyo ca otimme keni, polic bene tye polic pa nga? Mony bene tye mony pa nga? Pe pa gamente. Ci pingo awe gamente bene pe rac? Myero wayelle wang ci gamente bene rac. Me awe? Pe kiwacci gamente pe rac kun rac. Pien gamente calo eni polic tye kitye goyo dano, polic pa gamente, lamony bene lamony pa gamente, lamony lamony me lamony a Kenya kede a Tanzania weng lumony pa gamente ma gitye eni. Ci kiyubba ka eni matek adada. Tika opo kome ni aa gamente pe rac? Gamente eni obedo rac ada ni eni. Pien gamente pe rac nongo myero ni eni myero ni eni police obed tye okonywa kenyo. Myero police okonywa. Police obedo tye ka eni cawa ni eni mony obedo mony gamente obedo mony makwe ka ma igonyo ka pi mony pa Uganda. Ci an apwoyo matek kitim maber kidwoko i cat igony maber apwoyo. An ka ma apwoyo dano weng ki nying lwonga ni Aromo Radina, an aa ki Owor. Meno ni pe tye calo tam, ento tye calo lapeny pien dong gin tye ka timme tyen tyen. Abedo lakang kwija pien gamo mana ni cim arwa dok pe kite piny. Ci muduku mo okok ki kunu wang otyeno ci kunu gire tek iwinyo muduku kok nongo itamo lumadi myero icak lworo ma giceli. Ci otyeno orwone ma man ocito i dog nam adwogi pa Rizal lok kom muduku mo ma man oduku kwede ene ni kicelo kor president ni Kome nuk, kome nuk yani, lureti. I yo ngeye, wabedo i kacokke moni obedo i yo wor kenyo. Jo-ni ngolo ki kenyo, jo-ni cito pa bor, jo-ni o pa bor, jo-ni kiryemogi-o. Ento tin dok an atye winyo pud lok manyen aye daki, pien onongo pe aniang ni to dano mo oto-ni ba. Pud atye winyo ne tin eni ni to dano dok oto-ni aye. Ci an bene atye ni gin eni wun wubyeko ni meno gamente pe ki ngec iye, pien pe ariyawa keken ba ogin omako jang piny mapat pat weng, an peny atye ka keny. Pe ki ngec pien. Apwoyo apwoyo Women Council Committee apwoyo wegi kome wa me district ducu an apeke lame Women Council ento an aneno twero pa lumegina kacel ki mege ma gitye i kinwa. Kiloko nanga lok mabeco madok i lok kom yer guideline mabeco kit ma myero waluku kwede. I ada gin ma tye ka timme turo cwiny jo mukene matek adada. Pien ka imiyo guideline in ka itye ki lutino adek ci wai wun weng wucam dek peda acel acel ento mukene dok bino camo peda adek. Luwote mukene gidongo dongo kic kic kun nongo weng lutino ma megi. Enoni gin ma tye ka balo nying gamente wa kun dul ma doro iye ni dul pa gamente. Meno me acel dwoko ker pa gamente weko wa lok pi gamente wa ngo bedo tek. Wan watye ka timo kampen ki ladit lobo. Ento challenge ma dong inongo aye ni gamenti wu ni pe tye ka tero dano marom calo wai wan pe anywali i Uganda. Me aryo, amito ami gin mo tye very funny. I mwaka alip 2016 awilo longa mo tye makwar. Long eni nen calo aruko pe o tyen 20. Pien tek iruko dong ki kwir me 2020 ni me bino i 2021 wai in itye lanuk. Kun dongona weng ki grooming an gamente pa NRM. Ento pien gitamo ni jo ma ruko kala makwar nongo jo ma dong wigi olokke o. Medde ni atye bulu ki wai eni man agur dong. Icako cako nyingi i kom gin ma nongo pe. So eno ni bene aneno ni gamente myero ngo gunen guter bene attires mukene myero watiyu kwede. Ki dong bene me aryo, watye ki jo ma gin gitye ka mito rwom i gamente ci gitamo ladit lobo-ni onen ni cwak i kom gamente peke i lobo Acholi ci gin guplan i gin eni ma dong nub gitye ka mito donyo i campaign trail ma megi i Acholi kicako me Escorting jo ni myero gukat akata i Acholi ci giwaco ni cwak i kom gamente pe. Cwak ka pe i kom gamente romo nen nino 15 ni wan wacito wamiyo kwir pi ladit lobo pacent 94. Pingo gin gimite giti ki eni me balo kwir pa ladit lobo? Man kele ka waco ni mako 2020 en style eni kitiyo kwede i Kampala. Ka ka ma gamente gicwako matek adada, kicwalo police goyo dano, omiyo nub gitye ki ground matek i Kampala pien ni kibedo agodo cwak gamente ki kunu. En gin gitye kele i Acholi kany. Ma alego madam commissioner kacel ki ludito madongo wuneno wunu eni maber. An apwoyo. Ok, Luneena, an apwoyo matek pi nying ki weko Lubanga kena Daudi atwal. Abicako wai ni Jeremia acwalo ki yurugu ngwen nino 11 waco ni, Wan aye Watye ki gen piwa kuman bo? Mun mege en otye ki gen, dok mun mege aye gukelo alokaloka. Dok abalego ni pe wuwek cwinywu otur okato. Kit ma atye ka minowu jami mutimme-ni, mutimme bulu obedo lik loyo ka mo keken. Ci i ngec angeyo ni kit ma giketo mun mege kacel-li-ni, an dok i caa atye dok gang ki tekcwiny. Ni alokaloka tye. Wa Baibul bene waco ni wang bur watye ka kwok pi kwiya pinywa, watenyo ata. Kuman bo? Pe wayeyo tenyo wang burwa ni ki dano dong. Dok bene watye ka waco ni romo bedo ni gamente aye oyubo yub eni onyo anga pien pe wangeyo the source kikome. Romo bedo ni gin aye kiyubo ni wek otime kumeno ominigi popularity. Omyero wanen kit igonyo ducu jami mukene pien watye wan wan lupolice wan waryek ka kwino dong pe i lobo Acholi atim gin ango ok bulu me Northern Uganda cene gi pe kero pe kong wayubu tim wa mo obed kunu mo ba goyo wa ku ba mino wa kare wek kica omak dano i kom wa ene ducu tye i kin gin ma tye ka time i cawa ni pol kit ma watye kwede ni ci angeyo wa wun mon pe wurweny gen alokaloka weng kore wa mi ot wek abol wu loko mo acel. Ka ikwanyo dako ma pe maro cen, wun byeko ni otte me cen obedo iye? Wukwed kong wun ni wek wunong jo madit. An wek anong ka dano mo kwe, malaya malaya kono ni an dok ayinyo en pien maro cen otte wa bedo ki cene.